Marta, ¿qué sientes por la mañana cuando te levantas de la cama? Me noto toda la zona muy cargada, como si hubiese estado masticando chicle durante toda la noche. Me sube el dolor como a los oídos, incluso dolor de cabeza. Doctor Eduardo López Bram, director médico de la Clínica IMEMA de Madrid. Bruxismo y botox, ¿qué relación guardan y por qué se emplea ahora como tratamiento para relajar la zona mandibular? Como director de Clínica IMEMA, pues tengo la satisfacción de presentar a una de nuestras profesionales, a una de nuestras médicos estéticas, que es una experta en el manejo de la toxina botulínica, del conocido como botox, en diferentes indicaciones, arrugas de expresión y demás fenómenos de envejecimiento, y desde hace algunos meses una nueva indicación de la toxina botulínica en la relajación, en la mejora de esta patología que afecta a tantas personas en la situación tan difícil que vivimos, que es ese bruxismo, ese rechinar clásicamente que decimos de los dientes, con el desgaste de nuestras piezas dentarias, y que la toxina botulínica, el botox, en manos de expertos en el manejo de la misma, puede ayudar a mejorar este problema conjuntamente con los profesionales de la odontología y de la cirugía maxilofacial. Doctora Manuela Gómez Pérez, especialista en medicina estética y anti-aging. ¿Cómo vamos a solucionar el problema de Marta? El problema de Marta es bastante fácil de solucionar. Vamos a explorarla, vamos a valorar cómo tiene su musculatura, en este caso los maseteros, y una vez que exploremos a nuestra paciente, la clínica parece de sobrecarga de la articulación temporomandibular. Es algo bastante común, sobre todo en la situación actual, porque la gente está con mucha ansiedad, con mucho miedo, con mucha preocupación, y por la noche, cuando nos dormimos, pues afloran todas nuestras preocupaciones al subconsciente. Entonces solemos apretar la mandíbula y expresar pues esas preocupaciones a través de nuestro cuerpo. ¿Y por qué se utiliza botox en este tipo de casos? Se utiliza porque con el botox somos capaces de relajar el músculo más potente que tenemos en la masticación, que es el masetero. Al relajar el masetero, queda la articulación temporomandibular más libre de esas tensiones. Y aunque la paciente por las noches siga sufriendo ansiedad o siga estando preocupada, pues puede finalmente relajarlo sin ningún tipo de esfuerzo. ¿Y el botox genera algún tipo de efecto secundario en el organismo? No genera ningún tipo de efecto secundario en el organismo. El botox es una toxina obtenida de una bacteria, una neurotoxina, sirve para relajar musculatura, se utiliza pues, desde hace muchísimo tiempo en casos de parálisis muscular, tanto en niños como en lactantes, y en buenas manos es un producto muy seguro, es un fármaco muy seguro. Pues vamos a ver en la clínica IMEMA cómo se soluciona el bruxismo de Marta. Bueno, Marta, vamos a explorarte. Marcamos el ángulo mandibular. Marta, por favor, ahora quiero que abras y cierres la boca. Cierra, ¿vale? Abre, cierra, abre, cierra y abre y cierra. Estamos marcando los límites del músculo masetero. Ahora vamos a pedir a nuestra paciente que apriete los dientes, presiona los dientes, vale, presiona, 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 para localizar los puntos de máxima tensión y de máxima potencia de su músculo masetero. Doctora Manuela Gómez, ¿de qué se quejan más los pacientes que sufren de bruxismo? Pues fundamentalmente, Gregorio, se quejan de alteración a nivel de la articulación temporomandibular, es decir, de dolor en la zona preauricular, en el oído. ¿Vale? Al mismo tiempo, estos pacientes notan que cuando comen, sobre todo alimentos muy consistentes como carnes de caza, como colines, o como algún tipo de verdura dura como una zanahoria, se le puede incluso quedar la mandíbula y la boca un poco bloqueada. ¿Cuál es el resultado del botox en el dolor? Pues en el dolor es una mejoría, a las 10 días, 2 semanas, el paciente ha mejorado de forma importante de su dolor, la articulación está mucho más relajada y el paciente va a notar que por las mañanas se levanta con menos sobrecarga. ¿Y cuántas veces tiene que aplicarse este tratamiento al año? Este tratamiento normalmente dura 2-3 meses, se puede aplicar cada 4 meses si fuera necesario. No obstante, si valoramos que el paciente necesita esa periodicidad tan importante, siempre vamos a indicar la derivación pues, a un cirujano maxilofacial que le valore pues, su funcionalidad de la articulación y que le mande sus férulas de descarga. Vamos a seguir, Marta. Marta, ¿cómo te sientes? Muy bien, la verdad que no apenas se nota. ¿Qué crees que va a pasar con este botox en tu zona mandibular? Pues realmente no sé muy bien qué es lo que va a pasar estéticamente, pero con que no me levante
Con esa sensación de cargada la zona de la mandíbula, suficiente. Doctora Manuela Gómez, ¿y el Botox en la cara, además de solucionar el problema del bruxismo, tiene algún efecto positivo? Bueno, ya eliminar el bruxismo es positivo, pero sí. Pues mira, actuamos con la toxina botulínica regulando la producción de las glándulas sebáceas. Se está utilizando en el acné y al mismo tiempo en esta paciente también podemos afinar su rostro, porque al relajar la musculatura más hetero, pues se produce un afinamiento de los rasgos faciales. Marta, te quitan el dolor y te dejan más hermosa. Ah, pues estupendo, si me llevo encima 2 por 1. Doctora Manuela Gómez Pérez, ¿y este tratamiento contra el bruxismo es válido para todas las personas? Sí, es válido prácticamente en el 100% de los pacientes. El único tema es que si el paciente tiene alguna alteración en la funcionalidad de su articulación temporomandibular o la alineación de sus dientes, debe acudir a otro especialista para que complete el tratamiento. F Salud con el bienestar, por ti y para ti.